Helo, croeso i'r wers Mathemateg rhif Uwch. Da ni edrych ar Mathemateg ariannol, a mi oedden ni edrych hyn yma yn fanwl iawn ar y rhannau o'r cwricwlwm sydd neu rhannau o'r maes llafur sydd wedi wneud efo'r rhain uwch yn unig. Be da ni'n mynd i wneud dechrau ffwrdd i mynd dros y sgiliau sydd yn angenrheidiol, a wedyn ar ôl ni ddechrau o'r sgiliau, da ni'n mynd i edrych ar bapurau arholiad 2022 a 2020, dwi'n meddwl yn unig. Mae yna gymaint o gwestiynau rhifedd uwch. Os da chi yn wneud y wers yma, ac yn dilyn y wers yma, mi fysai'n manteisiol iawn sa chi efo cyfrifiannell, arbennig cyfrifiannell, da chi yn mynd i ddefnyddio yn yr arholiad, achos yn papur 2 mae'r cwestiynau yma'n natur bod, a mae'n bwysig bod chi yn dod i arfer efo'ch cyfrifiannell chi. Mi os y darn o bapur yn helpu, achos gwch chi ymarfer rhai o'r cwestiynau sydd wedi mynd drwyddyn nhw. Iawn. Ar wefan Cybac, mae nhw yn rhannu llwyth o wybodaeth o chi, ac un o'r pethau da ydy'r trefnyddio'n gwybodaeth. Hwn yn fan hyn ydy'r trefnydd gwybodaeth ar gyfer yr haen ganolradd ar gyfer Mathemateg yn edrych ar arian. Dwi wedi bod drwy hon yn y wers diwetha, ac os da chi eisiau edrych yn mwy manwl, illa sa chi'n mynd nôl i edrych ar gwers 3 arian sydd ar-lein ar gael ar ysgol ar hyn o bryd. Iawn, mi fyddai'n edrych heddiw yma ar yr haen uwch. Bod ni wedi edrych chydig bach ar haen uwch yn barod, dwi'n meddwl bod yna ddipyn o bethau fan hyn sydd angen i ymarfer. Ac yn fan hyn, da ni'n mynd i edrych ar cwestiynau sy'n wneud efo treth incwm. Ond cyn hynna, da ni'n edrych ar cyfrifo AER, sef y cyfradd llog gywerth. Be'n union hynna'n golygu ydy, os da chi'n cael, ddydyn ni, bod chi'n rhoi arian mewn cyfri cynilo a bod chi'n cael 500, wel, da chi'n cael 500 y flwyddyn os di'n talu unwaith y flwyddyn. Ond os di'n talu dwywaith y flwyddyn, da chi'n cael 500, da chi'n cael darn o fo unwaith, a da chi'n cael y darn arall, so da chi'n cael 500, un rhan o'r flwyddyn, a da chi'n cael yr rhan arall yn rhan arall o flwyddyn. Mae hynna wedyn yn gwneud gwahaniaeth i faint o loga da chi'n gael, achos bod yn cael ei dalu ddwywaith. Wan, yn handi iawn, mae Cybac ar flaen y papur arholiad, mae nhw yn rhoi yr hafaliad i ddarganfod AER, yr llog cywerth, neu cyfradd cywerth, iawn, sydd yn golygu annual equivalent rate. Mae nhw'n rhoi yr hafaliad ar ddechrau yr papur arholiad. Felly, os da chi'n gweld bod rhaid i chi ddarganfod hwn, iawn, mae yna ffordd i ddarganfod, ond da chi'n mynd ymlaen y papur, da chi'n cael yr hafaliad, a da chi'n gweithredu ar hynna. Yn ogystal hynna, da chi'n gallu hefyd defnyddio'ch cyfrifiannell chi i ddarganfod wedyn. Os da chi'n gwybod faint o loga da chi'n gael, da chi'n gallu defnyddio'r cyfrifiannell chi, a da chi'n gallu gweithio allan wedyn faint o arian. Os da chi wedi rhoi, os da chi ddigon lwcus i roi 1000 o bunna mewn cyfri sydd yn rhoi 500 y flwyddyn, a wedyn os da chi eisiau gwybod faint o arian da chi'n gael ar ôl 10 mlynedd, mae gennych chi ddull i ddarganfod hynna yn defnyddio cyfrifiannell. Wan, os da chi'n cael y cwestiynau mewn papur heb gyfrifiannell, sa chi'n gorfod gweithio 500 o 1000, a wedyn mi fysa hynna wedyn yn 1050 punt, a wedyn sa ni'n gweithio allan wedyn yn adio 500 o hwnna wedyn air y flwyddyn, a mi fysa fo'n sym anodd iawn i wneud. Wel, mae yna shortcuts os gennych chi gyfrifiannell, a hynna ydy be da ni'n edrych ar yr llog cyfansawdd. Felly, da chi'n rhoi y rhif i mewn, beth bynnag da chi'n rhoi mewn ar dechrau, a wedyn da chi'n lliosi hwnna efo un adio yr cyfradd llog mewn rhif degol, iawn, fel rhif degol, a wedyn da chi'n gwneud hynna i'r pŵar o faint bynnag o flynyddoedd mewn mewn. Wan, dwi ddim yn disgwyl chi gofio hynna rwan. Be da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i wneud chydig o ymarferion ar gyfer yr cyfrifo'r AER, yr llog cyfwerth, a da ni'n mynd i edrych ar y llog cyfansawdd, ac da ni'n mynd i edrych hefyd ar os rwy'n yn prynu rhywbeth hefyd, neu sut mae hwnna'n gallu diprisio, sut yn gallu defnyddio'r un hafaliad i edrych ar hynna. Iawn, felly yr cyfradd gywerth flynyddol, yr AER yma, iawn, so felly os da ni'n cael llog enwol,
o 400, a mae'n cael ei dalu adliogu neu cael ei roi mewn 4 gwaith y flwyddyn, be ydy yr cyfwerth flynyddol, iawn? Dwi'n gwybod dwi wedi sillafu'r flynyddol yna'n hwyr, be ydy cywir o hwnna cyn oed allan. Wan ta, so sut ydyn ni'n ffeindio hwn, de? Wel, mae'r hafaliad yma sydd ar y sgrin yma, mae hwnna wedi cael i'w gymryd o'r papur arholiad. Felly mae hwnna fanna efo'r hafaliad trapesiwm ac efo'r con, mae o ar ddechrau'r papur arholiad. Felly, da chi gallu mynd ymlaen i'ch papur arholiad chi ac edrych arno fo a defnyddio'r hafaliad yna. Wan, os da chi'n hyderus, iawn, a bod gennych chi gyfrifiannell, triwch y tri yma ac yn ei weld os ydych atebio chi'n gywir. Iawn, gallwch chi wasgu pause wan ac edrych arno nhw, a wedyn ei drwyddo nhw'n sydyn wedyn yn hyn. Iawn. Felly, be dyn ni'n neud ydy, mae gen i'r hafaliad yn top fan hyn. So felly ar gyfer y cynta, dwi eisiau darganfod yr A, E, R, a dyn ni yn defnyddio yr abbreviation Saesneg. Iawn, a wedyn dwi'n mynd 1, adio I, a be ydy I, a mae'n deud yn fan hyn, I yw'r cyfrallog enwol y flwyddyn. Felly dyna beth i hwn, iawn, 400, ond mae'n gofyn amdano fo fel dygolyn, felly swn i'n mynd dim pwynt dim 4. A wedyn, N ydy'r nifer y cyfnodau adlogu y flwyddyn, felly mae hwnna yn 4 fan hyn, dwi'n gwybod hefyd. A wedyn yr N ar y top fan hyn ydy eto nifer y cyfnodau adlogu, tynnu 1. A felly, da ni'n gallu defnyddio hwn i ddarganfod y cyfradd cywerth flynyddol. Blynyddol, gallai'n derbyn hwnna fanna. Iawn, felly'n defnyddio cyfrifannell. Fysach chi'n neud hwn, 1, adio, neu ni'n mynd dechrau ffwrdd, dim pwynt, dim 4, rhannu efo 4, adio 1, a wedyn mi fyswn ni yn rhoi hwnna i'r pwar o, os ydyn ni'n dweud. Mae dod i'n 1.4, dim 6, dim 4, a wedyn tynnu 1. A dyn ni'n cael, os dyn ni'n rhoi hwnna mewn yn iawn, dyn ni'n cael rhywbeth sy'n debyg i hyn. Wan, mae hwnna fel dygolyn, mi fydd yn disgwyl i chi roed y cyfradd gwerth flynyddol mewn canran, iawn, fatha mae'r hwn edrych yn dechrau. A dylsa bod o'n eitha agos i fan hyn. Os di o'n bell allan honni, mae yna gamgymeriad i digwydd ffordd ydych chi'n gwneud y sym. Ac yn fan hyn wedyn, so fel canran wedyn, iawn, da ni'n mynd 1, 2, iawn, lliosi fo 100, so 4.dim6%. Iawn, so felly fel yma cyfrifo hwn, da ni'n defnyddio'r hafaliad, da chi'n gorfod cofio hon, iawn, mae hon gennych chi, da chi jyst gorfod gwneud siŵr bod chi yn rhaid i mewn iawn. Mae'r nesa, dwi droi hon mewn, fatha chi bach o tric, felly bod gennych chi ydy 1, adio, so 5%, a mae hwn cael ei adolygu unwaith y flwyddyn a hefyd, so felly pwar 1 sydd ddim yn ei gwahaniaeth, iawn, tynnu 1, ac felly be ffeindiwn ni fan hyn ydy 1, adio, wel, dim pwynt dim 5, rhannu fo 1 ydy 0.15. Tynnu 1, a felly, fel bys ni'n disgwyl, mae'r atab yn mynd i fod union fel oedd o cynt. Achos mae'r cyfrol enwol, os da chi'n talu fo unwaith y flwyddyn, mae o union y peth ag yr AR, iawn? So felly mae hwnna wedyn, da ni'n lliosi fo wedyn efo 100 i droi o mewn o ddegolyn mewn i ganran, a mae hwnna'n mynd i 5%. Ar un ola, dylse bod chi wedi gweld yr un ffordd, gweld ffordd da ni'n neud o rwan, felly dwi'n sgwennu fallan yr un peth eto, mae gen i fi, ddim llawer o le i neud o, dwi'n mynd 1, adio, 3% fel dygolyn, dim pwynt dim 3, rhannu efo 12, iawn, ag yr pwar rwan eto, rhannu 12 achos dyna beth i faint o gyfnodau adlogus yna, a dyma'r pwar a wedyn tynnu 1 ar y diwedd, mae gen i dim pwynt dim 3, rhannu efo 12,
1 i'r pŵer 12. A mae hwn yn tynnu 1. Dim pwynt, dim 3, dim 4. Iawn, mae'n mynd ymlaen wedyn, ond da ni'n eisiau mynd dim mwy na 2 ledegol. So felly dwi wedyn yn newid o ddegolyn yn ôl i ganran, a felly mi fydd o yn 3.04 y cant. Iawn, eto fel ydych chi'n gweld, mae'r ffigwr da ni'n cael ar y diwedd yn debyg iawn i beth y ffigwr y dechrau. Iawn, achos mae'n ei synwyr bod bod yn cael ei dalu mewn rhannau dros y mis, diolch yn mynd i wneud gwahaniaeth anferthol, a wedyn ydych chi'n gallu gweld wedyn yr cyfradd llog o fanna. Iawn, so felly, ni jyst llenwi nhw mewn yn fan hyn, fatha sa chi'n gorfod wneud ar bapur holiad os ydyn gofyn amdano fo fel hyn. Sori bod y sgwennu mor fler. Iawn, felly, dylse bod chi wedyn yn gweld o sut i weithio hwn allan a defnyddio'r hafaliad sydd ymlaen yr papur yr holiad. Iawn. Wan ta, rhan nesa wan ydy, da ni'n edrych, os da ni'n gwybod beth yw'r cyfradd llog, iawn, a da ni'n gwybod faint sy'n cael ei fusoddi, da ni wedyn yn gallu, a gwybod am faint o flynyddol, da ni felly'n gallu gweithio allan beth yw'r swm o'r arian fydd ar gael ar y diwedd. Wan, mae hwn eto, os a'i nôl, yr darn yma ydy'r llog cyfansawdd, iawn. Sori, da ni'n gallu darganfod yn fan hyn, iawn, faint o bres da ni'n gallu neud yn fan hyn, iawn. So felly, yr hafaliad yn edrych ydy, da ni'n edrych ar y cyfradd llog, iawn, da ni'n edrych ar y cyfradd llog, ella bod hwnna bach yn fach i weld yma, da ni'n edrych ar y cyfradd llog, a wedyn, da ni'n rhannu y cant i droi o mewn i ddegolyn, iawn, so da ni'n troi o mewn i ddegolyn fanna, a wedyn da ni'n adio fo i 1, a wedyn mae'r pŵer faint bynnag o flynyddoedd da ni'n defnyddio. So felly, beth mae hynna'n gweithio? Wan, os da chi eisiau gwasgu y pos yma, gwch chi gael gweld os gallwch chi weithio hein allan. Wan, dydyn nhw ddim yn rhoid yr afaliad tro yma. So felly, os da ni'n cofio beth ni'n gorfod wneud, felly, faint bynnag, so'r cyfanswm arian ar y diwedd. So, ni'n wneud A gynta. So, ar gyfer A, mi fysa gen i 4,000 yn cael ei fusoddi. Ac wedyn, mae hynna wedyn, dwi'n gorfod lluosi efo 1 adio yr A ar y cyfradd llog. Iawn, ond roed y cyfradd llog fel degolyn. Felly mae hynna'n mynd yn 1.04. Iawn, sef y cyfradd llog fel degolyn. So 1.4 a wedyn adio fe'r 1, so 1.04. A wedyn mae hwnna wedyn yn nifer y flynyddoedd ydy 10. Iawn, felly pŵer 10, achos mae'n cael ei dalu 10 gwaith, 10 mlynedd. A wedyn, da ni'n gallu gweithio'r atab o fanna. Mae'n bwysig, amnodol bwysig os da chi'n gwneud efo'ch papur a dau, bod gennych chi gyfrifiannau, da chi'n hapus iawn i ddefnyddio. Iawn, so 1.14 i'r pŵer 10. Felly mae gen i fi 5,920 a 97 ceiniog, so 98, dwi'n tael grynu fyny, 98 ceiniog. Wan ta, be mae rhywun yn sylwi fan hyn, ydy, os dwi'n gofyn, gallu ddod cwestiwn, faint o log, faint o bres mae rhywun wedi gwneud, faint o bres ychwanegol mae rhywun wedi gael gan y banc, wel 1,000, so beth sy'n gwneud ydy darganfod rhif yna, tynnu'r rhif cyntaf. Wan, beth ddylse bod chi sylwi, ydy faint o dda di safio, mae'r person yma 4,000 maen nhw wedi rhoi mewn, maen nhw wedi gadael llonydd iddo fo mewn account safio am 10 mlynedd, a mae gen nhw wedyn 5,920 a 98 ceiniog ar ôl hynna. Iawn, a dwi'n sgwynnu fo mewn yn top yn hyn. Wan, dylsech chi allu gweld wan, os da chi eisiau, da chi'n gallu edrych ar hwn a gweithio allan y ddau arall, union un fformat eto. So ar gyfer B, yr arian gyda fi ar dechrau 12,000. Iawn, tro yma, mae gen i fi loga o 4.5, sydd yn troi'n ddegolyn yn 0.045. Dwi'n adio fo'r 1, so 1.045, a faint o flynyddoedd ydy 15. Ac eto, cyrwio anell mewn,
30,000. Waw. Hwna'n gyfreithlog da iawn. Da ni'n gweld tro yma bod yn 19,000 i, iawn. Os da chi ddigon lwcus allu safio 19,000, a da chi'n gallu cael cyfradd llog o 4.5%, a da chi'n mynd gallu gadael llonydd efo am 15 mlynedd. Mae hwnna wedi mwy na dyblu'n ei bris, a mae o, dim yn ei bris, yn ei pres da chi'n cael nôl. Mae yna 23,000 ar ôl fanna. A da ni'n trio'r nesa. Neu roed yr yma, gobeithio bod chi wedi trio, neu wedi sgopio hon lawr. So, mae gen ni 1,5 dim. Iawn. 1.40 mlynedd. Iawn, so mae'n bod yn hir iawn. A felly mae hwn, bod y cyrraedd llog yn llai, achos bod y blynyddoedd nifer mwy, mae hwn yn allan iawn, a wedyn ni'n chi sgwennu hynna mewn yn y man priodol yna. Iawn, gobeithio bod yn so be mae hwnna'n dangos chwan, os da chi yn cynilo, iawn, a da chi yn gwybod beth yw'r cyfradd llog, gallech chi wedyn, a gwybod faint o flynyddoedd, da chi'n gallu gweithio allan faint o arian sydd ar gael ar y diwedd. Iawn, nesa. Iawn, dydy hwn ddim yn yr trefnyddion gwybodaeth, ond mae o'n dyfynu nifer weithio mewn papur arholiad, so felly mae'n bwysig bod ni'n deall beth ni'n neud fan hyn. Be da ni'n edrych ar rwan ydy'r canran dibrisio. Iawn, faint o bres sydd yn... Wel, faint mae pethau... So, beth ni'n neud, ys ni'n dechrau beth werth 1,000 o bunnas, dydy dibrisio 10%, mae werth 900 punt mewn blwyddyn. A wedyn, da ni eisiau gwybod wedyn beth sy'n digwydd yn bob un blwyddyn. Mae yna ffordd, eto mae yna ffordd debyg i wneud, yn ei ddangos o gyntaf. So felly, beth ni'n neud fan hyn ydy, i alw hwn yn A, B a C. Iawn, so beth yw'r gwerth y car? Os gen i 4,000 ar y dechrau. Dwi eisiau gwybod beth yw werth ar ôl 10 mlynedd os dwi'n colli 4% o'i werth bob blwyddyn. Wan ta, beth yw 4%? Ydy, fel digolyn, ydy dim pwynt dim 4. Wan, beth ni'n neud tro yma, ydy, yn lle adio fo 1, da ni yn tynnu'r swm yn allan o'n efo. So felly mae hwnna wedyn yn troi o dim pwynt dim 4 yn troi yn 1 tynnu dim pwynt dim 4 ydy dim pwynt 96. Felly, yng nghyfradd llogi wedyn y canran dibrisio ydy 4%, felly swn i'n gallu sgwennu fo mewn un ffordd, swn i'n gallu sgwennu fo fel un. Swn i'n mynd 4,000, lle os yw 1 minus dim pwynt dim 4, a wedyn hwnna i'r pŵar o 10, beth hwnna'n gweithio'n iawn, neu gallech chi dynnu falle yn gyntaf a rhoi hwnna i pŵar 10, a dwi'n ffasiwn dwi'n atynnu yr ail, ac ydy'r canlyniad felly ydy, beth yw gwerth y car ar ôl 10 mlynedd, 4,000, lle os yw dim pwynt 96 i'r pŵar o 10, ac yr gwerth y car ydy 2,659 a 33. Watchwch y cwestiynau fan hyn. Os dyn nhw'n gofyn y cwestiwn mewn ffordd faint mae wedi colli o arian, bydd rhaid chi wedyn dynnu hwnna ar pris gwreiddiol. Amser da i wasgu pos a trio'r ddau arall. Iawn, felly a i fynd B, 12,000. Iawn. Lluosi efo, felly 8%, felly 1 tynnu dim pwynt dim 8, felly mae hwnna yn mynd i fod yn dim pwynt 92 i'r pŵar 15. Eto, Arian. Dwi'n licio ffordd i sgwini 12,000 o fyna. Lluosi efo dim pwynt 92. £3,435 a 57 o gynioga. Cofiwch os unrhyw gwestiynau, cofiwch ofyn cwestiynau. Yr un ola yma,
Iawn, mae hwn yn dibrisio mwy a mae'n amser mwy, felly mae'n mynd i fod yn swm bach iawn, swn i'n dychmygu mae'r car mae werth ar y diwedd. Yn ei wneud hwn ffordd arall, yn ei wneud un ffordd dwi wedi edrych cynt, so 15,000. Felly, o'n i liosi wan efo 1 tynnu dim pwynt 125 i'r pŵar o 40, sef union un peth, ond tro yma dwi wedi tynnu o cynt yna, jyst o gael ni'n gwneud camgymeriad, dwi wedi wneud o fel un, so gallai ddim yn cyfrifo union un ffordd, ac yr atab tro yma ydy, waw, eisiau checio fo, achos mae'n edrych yn ofnadwy o fach i dweud, oce, efo gweld nifer yna. £71 punt a 85 ceiniog, iawn. So felly mae'r car o werth 15,000 ar dechrau ar ôl 40 mlynedd, iawn. Di o ddim yn clasu car iddyn nhw, achos mae wedi colli 12% bob blwyddyn, a mae o werth 71 punt a 85 ceiniog. Dwi'n chi roed nôl, dyn roed y syma nhw nôl yn fan hyn. Wan ta, dyna nhw'r sgiliau, iawn. So bob sgil sydd angen i fod yn gwneud yn dda iawn ar eich papur arholiad rhifedd, papur 2, ar efo crifniaeth, mae nhw'r sgiliau yna fanna. Ond wrth gwrs, mae'r cwestiynau weithiau'n gallu bod yn eitha anodd i'w deall a cael ei gofyn mewn ffyrdd gwahanol. Felly, beth dwi'n gwneud? Dwi wedi rhoi y cwestiynau sydd yn gwneud ar y papur uwch, sy'n gwneud efo'r ochr ariannol yn 2022 ac yn 2020, i gyd efo'i gilydd ar weddill y slideshow. A felly gallech chi wedyn mynd drwy hwn, mi nai, os dwi ddim wedi mynd drwyddyn nhw i gyd rwan, mi nai wedyn roed y PowerPoint fyny ar y diwedd efo'r atebion i gyd wedi cael ei sgwennu mewn iddo fo, a'i drio sgwennu mor daclus y gallai. Mae'n haws bod rhywun yn cael chi bach mwy amser. Iawn. Oce, so, gan i weld beth gen i ni. Yn y rhan hon o'r cwestiwn, cewch chi asesu'r ansawdd eich trefnu cyfathrebu a chwyrdebyn ysgrifennu. Iawn, so mae hwn efo 2 farc eto yn ffordd ych chi'n trefnu fo allan. Mae'r talu aros o safle gwersylla wedi cynyddu 5% bob blwyddyn am 2 flynedd diwetha. 2 flynedd yn ôl, y tal oedd 24 punt am un noson yn babell fawr o 3 bobl. Cyfrifwch beth yw'r tal am 1 noson erbyn hyn am babell fawr o 3 bobl. Iawn, so felly gen i fi 24 punt, ac mae o'n cynyddu 5% bob blwyddyn am 2 flynedd. Felly, dwi'n gwybod os ydyn ni'n cofio, os ydyn ni angen mynd newid y 5% mewn i dygolyn ac adio fo i 1. Felly, mae'n mynd... A felly, os di o'n 2 flynedd, pŵar 2, a dyma fo'r atab. Iawn, a mi fysa hwnna'n cymryd dim amser o gwbl, ond y broblem ydy, mae hwn yn bapur 1. Iawn, a gan fod o'n bapur 1, does am cyfrifiannell. So, mae'n anodd iawn wneud hwnna. So, chi'n gallu lluosi 1.15 efo ei gilydd, a wedyn gweithio allan yma. Mi sy'n mynd 1.25, dwi'n meddwl. Iawn, a wedyn lluosi hwnna, ond mae hwnna'n mynd y sym eitha anodd. So, felly, swn i'n atur, bod gen i'r sgiliau wneud hynna, heb y cyfrifiannell, dim dyna'r ffordd swn i'n atab y cwestiwn yma. Swn i'n mynd yn ôl i fynd 24, iawn, a swn i'n darganfod 5% o hynna, iawn, a'i adio fo, a wedyn swn i'n gwneud yr un peth wedyn efo'r pa bynnag ganlyniad dwi wedi cael yn fan hyn. Felly, neu darganfod 5%, 5 ydy hwnna i fod. So 5% o 24 punt ydy, dwi'n gallu symleiddio hwn, mae y 5 mynd i 120 gwaith. Iawn, felly mae gen i 24 rhannu fo 20. Dwi'n ati mynd i ffracsiynau. Ella bod nifer o'ch chi ddim yn hapus iawn fan'na. Felly mae'n mynd 1 waith a mae yna 4 dros 20 ar ôl. Felly gen i 1 bint, 4 dros 20 o bunnoedd, wel, hynna'r un peth, a 1, 2 dros 10 sy'n golygu bod o'r un peth a hynna, os dwi'n gwneud un peth i ddau ochr y ffracsiwn, felly bydd gen i ydi 1.20 ceiniog. Felly ar ôl blwyddyn, mae'n 24 punt, os di'n 5% o fwy, mae'n costio 25 punt a 20 ceiniog.
A wedyn, da ni eisiau adio 5% eto, so felly dwi'n gorfod gwneud yr un peth eto. So dwi'n mynd 25.20, lliosi efo... O, dwi'n gwybod bod un... Sorry. So dwi'n gwybod 5% yna i wneud sgwini efo, sorry, 5%. Wedyn sy'n mynd yn 1/20. So felly dwi'n gorfod eto 25.2, rhannu efo 20. Wan ta, mae yna ffordd a ddipyn haws i wneud hyn, dwi'n siŵr, ond mae'n mynd mewn un. Da chi'n mysio gwestiwn rhywun yn gwneud sums fel un hir. Achos dwi'n gwybod fi'n gweithio efo arian, gallai hyneru hwnna i wneud. Llasu ddau nhw 5, so fi'n mynd dros gant di. Llasu nhw 5 yn wneud 25, 26. Felly mae'n mynd yn 1 pint, 26, dwi'n ymddiheuro ffordd dwi'n neud o. Iawn, mae gen bob y system gwahanol. Ac felly, swn i'n adio hwnna wedyn ar gyfer y rhan yna. So 25.20, adio yr un newydd yn wneud 26 pint a 46 ceiniog. Iawn. Wan ta, so mae hwnna'n gwestiwn hawdd iawn os di ar un cyfrifiannau fel mae'r rhan nhw. Os di o ddim, mae'n eich bach fwy o waith rhif i wneud efo. Mae'n siŵr mae'n system gwell gen neu lle bod chi'n defnyddio, ond dwi'n at yn mynd i'r ffracsiynau'n hun. Iawn. Roedd y Carwyn feic modur am 9,600 ar ddiwedd bob blwyddyn ar ôl gael y beic modur. Mae Carwyn darganfod beth yw gwerth y beic modur. Bob blwyddyn mae'r beic modur yn colli yn costi 1 rhan o 5 o'i werth a ddechrau flwyddyn. Mae Carwyn yn defnyddio yr dull yma i gyfri gwerth ar ôl 2 flynedd. Ydy'r dull yna'n gywir? Wel, mae'n gweithio allan byd i 20% a wedyn mae o'n lliosi hwnna. Felly dydy'r dull yna ddim yn gywir. I weld be mae o eisiau wneud ydy... Da ni'n cofio beth yw'r rhafaliad, so felly da ni'n mynd 9,6, dim, lliosi efo 1 tynnu hwnna, felly da ni'n mynd i 0.8, iawn, a hwnna wedi cael ei sgwario, iawn, so mae hwnna'n iawn achos mae wedi lliosi efo ei gilydd, a wedyn dyna beth yw'r ateb yn gwneud. So mae'n gallu mynd 4 rhan allan o 5, lliosi efo 4 rhan o 5, mis yna'n iawn, ond mae angen dangos o fel un. Iawn. Dwi'n gofyn i mi wneud o. Ysgrifennwch y fformwla ar gyfer gwerth fi mewn punnoedd gan feic modur Carwyn ar ôl i'r beic modur fel ganddo am y flynyddoedd. Wel, da ni wedi wneud o yn y rhan gyntaf. So, gwerth fi ydy 9,6, dim. Lliosi efo 0.8 flynyddoedd. Iawn, felly dyna beth yw'r ffordd i chi ddarganfod hynna. A wedyn, mae'n gofyn wedyn, yn y cwestiwn wedyn, sut fath o siap yn un? Wel, gan bod yr hif yn mynd yn llai bob tro mynd allan bob blwyddyn, mae'n dangos bod yr costa yn mynd lawr fel da ni'n edrych yn y graff fan hyn. Iawn, cyfnewid. Dwi'n meddwl, na i adael yr un yma, achos mae hwn yn eitha, dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth sy'ch chi'n gallu gwneud eich hunan. So, da ni'n newid o, eto mae hwn yn y bapur 2, so da chi'n cael defnyddio cyfrifiannau. Felly, be gennych chi, gennych chi rif, os da chi eisiau newid punnoedd i doleri, da chi'n gorfod lliosi. Os da chi eisiau newid o doleri i bunnoedd, da chi'n gorfod rhannu. Iawn, so da chi'n gorfod lliosi fynd ffordd na. Os di'r saith mynd ffordd na, a da chi'n mynd ffordd arall, da chi'n gorfod rhannu. Mae'r un peth digwydd os da chi'n newid y bunt i euro. Os da chi eisiau newid o ddoler i euro, da chi'n gorfod mynd o 1 a wedyn lle arall. A dyma mae'r cwestiwn mae'n ymwneud. So mi na i wneud yr atebion hwn, da chi'n eisiau gweld fi'n gweithio drwyddo fi gyd fan hyn. Iawn, dwi'n mynd i edrych ar y cwestiwn yma. So, Imogen, 2,000 yw fuddsoddi. Manylion 2 gyfri cynilo yn ei cael ei dangos isod. So, cyfradd enwol, hwnna ydy
mae'n dangos bod yn cael 4.38%, ond dydy hwnna ddim wedi cael ei weithio allan yn AR, achos dydy o ddim wedi gweithio allan sut mae'r taliadau dyddiol yn digwydd. Os bydd image yn bysoddi 2,000 yn y cyfrif online saver, sef yr un top fan hyn, faint o arian fydd yn y cyfri ar ôl 30 diwrnod. Wan ta, mae hwn yn edrych yn eitha hawdd, lle ydych chi'n meddwl, mae gennym ni 2,000 o bunna, mae hi wedyn yn gorfod, mae'n gorfod edrych ar y cyfri, mae'n cael fel un, ond beth sy'n anodd am hwn, ydy da ni'n gorfod newid o mewn i ddegolyn, ond hefyd dyddiol ydy o. Iawn? So felly, os ydy'r llog yn ddyddiol, faint o bres mae'n cael bob dydd, felly rhaid i ni newid hwn mewn i llog dyddiol hefyd. Iawn? So felly, dyna fi'n sôn am cynt bod y cwestiynau weithiau'n gallu bod yn tricky. Iawn? So, i wneud hynna, mae rhaid i ni newid y llog mewn i log dyddiol, ac i wneud hynna, da ni'n gorfod rhannu, os mae'n flynyddol, efo 365, sef faint o ddyddiau sydd mewn blwyddyn. Iawn, gan gobeithio bod ddim yn flwyddyn naid, a gobeithio bod fi'n iawn yn fanna. A felly, da ni angen gwneud hwnna fanna, mae'n bapur 2, so felly gen i gyfrifiannell 4.38 rhannu efo 365, iawn, ac yr ateb ydy 0.12. Wan, mae hwn wan yn dangos faint o gyfradd llog, faint o percent mae'n cael, faint o canran mae'n cael yn ddyddiol. Wan ta, i newid o wedyn mewn i ddigolyn sydd i angen ar gyfer hwn, da ni eisiau newid o mewn i ddigolyn, da ni'n gorfod rhannu fo efo cant eto. So felly mae'r pwynt degol yn mynd 2 le bellach ymlaen. Iawn, i fan hyn, sori, mae'n edrych yn fler os dwi'n dangos am un go. Iawn, so felly, be dyn ni'n mynd ydi, so dyn ni'n mynd, a wedyn mae gen i mynd eto fan hyn, ac eto, ac i fan hyn. So mae gen i 3 lle degol, so 0.0012 ydy mewn lle degol faint o log mae'n neud y diwrnod. Unwaith gen i hwn, da ni'n cofio bod ni'n gorfod adio fo i 1. So 1.0012, a wedyn faint o ddyddiau mae'n digwydd, so i'r pŵer o 30, a wedyn dyma fo'r atab ar gyfer hwn. So da ni'n mynd i wneud 2,000 o bunna, lliosi efo 1.0012, o'r 30, a mae'n dod allan yn 2,721 ceiniog. Wan ta, na chi enghraifft o, pryd ydych chi'n neud sym, a ydych chi'n edrych yn o'r diwedd, ac ydy o'n sorto neu synwyr, iawn? A mae'n neud synwyr ar ôl cael lloga ar 2,000 bunna, ydych chi'n mynd i fod yn swm mawr. Dylsa bod o uwch ben 2,000 bunna, dylsa bod yn swm mawr uwch ben fo ar ôl 30 diwrnod, a felly ydych chi'n gweld bod 7.21 uwch ben efo yn neud synwyr. Iawn, wan ta, mae hwn wedyn ydy'r enghraifft union o beth ni'n edrych ar cynt. Wan ta, dwi wedi tynnu'r darn yma, dydy hwn ddim yn dangos ar y cwestiwn, mae o'n mlaen y papur arholiad. Iawn, cyfriwch ar y AR ar gyfer yr cyfri Platinum Plus. Iawn, so Platinum Plus 4.5 yn misol, so mae hwnna wedyn yn 12 di N y fanna. Iawn, so felly da ni'n gallu mynd 1 plus I ydy 4.5 neu dim pwynt dim. Ysgwennu'r hafaliad allan. 1, so ni'n dangos I equals, so 4.5, so dim pwynt dim 4.5. N equals misol, so felly mae yna 12 o deliadau yn y flwyddyn. Ac unwaith dwi'n gallu rhoi sgwennu'r hafaliad lawr wedyn, so gen i fi dim pwynt dim 4.5 dros 12, 12 tynnu 1. Iawn, a felly dyna beth yw'r atab dwi'n chi'n edrych yn ddan fan hyn. Dydy hwnna ddim yn gwestiwn mor anodd hynna. Yr unig beth eich gwneud ydy cofio bod chi yn yr bit efo'r mis yn gallu dal rwy'n allan, di edrych yn ôl i edrych yn ôl y fanna. Iawn. Wan, mae yna ddipyn o gwestiynau fel un yma. Be gen i ni ydy, os di o'n edrych fel un, mae'n edrych yn horrendous, a dwi dall bod o'n gallu edrych yn horrendous, iawn. Ond os gennych chi gwestiwn fel un amdan arian, dydy o ddim mor anodd a hynna i fod yn hollol onast. Iawn, yn arbennig os da chi'n dall eich cyfrifiadur chi'n dda iawn.
Be di rhywbeth fel hyn ydy cwestiwn lle ydych chi'n gorfod darganfod be i'w roed mewn y rhafaliad, a wedyn ydych chi just yn gorfod sicrhau bod chi'n ofalus iawn ffordd ydych chi'n neud o. Iawn. Felly, be gen i fan hyn ydy, mae gen i Dafydd yn prynu fan newydd. Da iawn, Dafydd. Mwyn talu am y fan, mae wedi cymryd bethyciad o 18,000. Mae gen bethyciad APR o 300, felly mae'n gorfod talu 300 ar bethyciad na bob blwyddyn. A bydd yn cael ei adalu gan daliad misol o 237 pint a 84 ceiniog. Y term am y swm sy'n dal heb i adalu ar fethyciad yw'r gweddill sydd ar ôl. Iawn, remaining balance o gweddill sydd ar ôl. Mae'n bosib defnyddio fformiwla ysod i gyfrifo gweddill sydd ar ôl. Ond dydy hwn felly ddim yn rhywbeth ni'n gorfod cofio, mae'n rhoi'r hafaliad i ni, da ni'n gallu jyst defnyddio'r hafaliad sydd ar gael o'n blaenau ni. Iawn, hwn di'r cwestiwn ola, os da chi eisiau posio, os da chi eisiau trio hon, gret, iawn, na i drwyddi hi'n slo bach, ond efo hwn, mynd drwyddi fo'n slo bach, mae pawb yn ei wneud, achos jyst sicrhau bod rwy'n i'n mynd camgymeriad. Mae hefyd, nodwch yn un, newch yn bod rwy'n darllen cwestiwn, mae Dafydd yn bwriadu gwerthu'r fan ar ôl 5 mlynedd am 5,000 o bunna, a fydd ganddo ddigon arian ar ôl gwerthu'r fan i adalu gweddill sy'n ar ôl ar bethyciad. So, di heb dalu'n bethyciad ar ôl, ydy o'n gallu talu beth sy'n ar ôl. Iawn. So, mae gennym ni yw'r cyfradd llog fusol wedi ysgrifennu fel digolyn. Iawn. So, yn fusol, mae 300 yn fusol yn 3 rhannu fo 12 sydd yn 0.25. Ond y cant yna, felly newid o mewn i ddygolyn, da ni eisiau mynd efo lawr eto mewn i 0.025. Iawn, so dyna fo ydy swm y benthyciad mewn punedd. So swm y benthyciad, iawn, ydy 18,000. Yw'r tal misol mewn punnoedd? So mae gen i tal misol mewn punnoedd. 237.84 pint. A en yw nifer y misoedd sydd ar ôl dechrau'r benthyciad. Iawn. So felly, ar ôl 5 mlynedd, so dwi eisiau 5 mlynedd mewn misoedd, so 5 lliosi efo 12 sydd yn gwneud 60 mis. Dwi'n mynd dechrau mis. Iawn. So 60 mis. Felly, beth ni'n gwneud? Da ni'n gwneud yr hafaliad yma. Iawn, da ni'n rhoi hein mewn yn yr hafaliad wan. Gen i'n digon o le yn ydw fan hyn, ond mi wrth ni'n mynd. Eto, os gyda chi gyfrifiannell, da chi'n hapus iawn efo, os ydych chi'n gwneud brackets o blaen, gallwch chi roi o mewn syth wedyn o fan hyn. Ond bwysig bod chi'n sgwennu fo lawr tro cyntaf, neu byddwch chi ddim yn cael y marciau gweithio allan. Felly, swm bethyciad, so dwi'n mynd 18,000. 1 plus gan bod fi wedi gwneud hyn i gyd yn barod, mae'n haws i fi wneud, 0.025. A y pŵar ydy n, sef 60. A wedyn dwi'n mynd tynnu, ac eto os ni'n neud o'n lle efo fwy o le, m ydy 237.84, a wedyn mae gen i fi 1 tynnu dwi wedi rhoi mewn yn barod. Iawn, os gen i lle neud o'n fan hyn. Iawn, so be'n neud, dwi wedi gadael lle ar dudalen nesaf i neud o. Na, dwi ddim wedi gadael lle. Be'n neud, gallem sgwennu fan hyn, achos dwi gen i digon o le i neud o. Ond drwy gymryd eich amser, gymryd eich lle, mae hwn yn gwestiwn dipyn o beth yn pedwar marc. Da ni'n rhoi popeth i mewn lle mae fod i fynd, ac unwaith da chi wedi gwneud hynna, mi fydd yr atab ar eich cyfrifiannell chi yn sicr i fod wel, os da chi wedi bod cymryd digon amser, da chi'n iawn i wneud hynna. So dwi wedi gweithio bob un hein allan, dwi dangos beth di bob un chi fan hyn. Iawn, da ni jyst ar ydym mewn rhafaliad, gweithio allan, ac o'ch chi weld faint o bres yna. Ac iawn, mi fydd yn dangos faint da chi wedi talu nôl, faint sy'n ôl o'r benthyciad ac yn y blaen. Wan ta, be ni'n neud ydy, da ni'n rhedeg allan o amser, iawn, so, be ni'n neud, mae yna gen i ddipyn o gwestiynau, so mae'r cwestiwn yma wan, mae gen i'r cwestiwn wedyn, ar ôl deg, mae'n sôn dan diprisio car Mateo, sef fatha'r trydydd sleid oedd gen i yn edrych ymlaen ar y dechrau. Mae gen i yswiriant, sut mae dyn ni'n gallu gweithio hwnna allan.
Mae gen I hafaliad ofnadwy yn edrych yn ofnadwy eto, ond eto yn fan hyn os gennych chi hafaliad ofnadwy, jyst i siŵr bod chi'n gweithio bob un rhan allan. Does am disgwyl chi gofio hafaliad fel hyn, iawn, jyst gweithio allan yr rhannau penodol yna. A wedyn, un arall ar darganfod yr AER, iawn, eto cwestiwn lle gennych chi rhafaliad o flaen eich papur arholiad i helpu chi. A wedyn, ydych chi'n gallu gweithio allan ar ôl hynna, faint o bres dros ben sy'n yna, a dyna nhw. Iawn, felly be na i wneud, os gallai jyst roed y cyflwyniad lawr yn bach, so sa'n mynd i stop sharing. Be na i wneud felly de, ydy adael y recording fel a wedyn be na i wneud ydy na i edrych ar y cwestiynau yma, sgwennu'r atebion i mewn i'r PowerPoint i gyd, iawn, a wedyn rhoi o fyny wedyn i chi allu gweld o yn eich amser eich hunan a gallu gweld sut ydych ni'n darganfod yr atebion yna. Wan, mi oedd 2 bapur arholiad, oedd papur yma i gyd i ddod allan o, sef 2022 a 2020. Felly, ydych chi'n gallu gweld felly faint o bwysig ydy'r pwnc yma mwyn gallu llwyddo yn yr arholiad rhifedd yn arbennig. Iawn, felly newch siŵr bod chi yn mynd dros y sgiliau yna ar y dechrau, ac os oes gennych chi'r sgiliau yna, iawn, dylse bod chi yn iawn wedyn, ond mae rhaid chi ateb y cwestiwn a neu siŵr bod chi'n gallu gweld yn union faint o fisoedd o. Un peth arall ydy, mae'n bwysig bod chi yn gwybod y calendar ar gyfer rhain hefyd. Achos eithaf dweud bod chi angen 18 mis, ydych chi'n dechrau fel mis Ionawr, felly ydych chi'n gorfod gweithio allan bod blwyddyn a wedyn 6 mis wedyn, so ydych chi'n gorfod gwybod allan pa fis sydd wedyn yn dod 6 mis ar ôl mis Ionawr. Iawn, na i wneud yr atebion yna, na i adael y recording yna. Diolch yn fawr chi am wrando. Ond mae hwn yn bwnc, newch siŵr bod chi yn wneud yr ymarferion, achos mae'n bwnc bydd yn bwysig iawn i chi yn eich arholiadau. Diolch yn fawr iawn.